sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamanan mi amin a komentar ken kablaaw yo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita ket adan tugun daway nga intay ibasa dagita a kablaaw yo. Ti surat nga intay drama ita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Darwin, manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naragsak nga aldaw ti inak ikablaaw kada kayo amin. Siak ni Darwin. Din makkelak dito'y syudad ti Baguio ket dito'y kumatla ang anam-am mo ti nagbalin nga asawak. Nadaan kami iti maysa nga anak. Sakto laang met ti kasasaad mi iti biag. Ngem sa anak kontento. Nagdesisyonak nga rod nga agabrod tapno ti kunak ket maikak iti napintas a masakbayan ti kakaisuna nga anak mi ken ti asawak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Anya nga tano agabrodak, bakit? Anya? Agabrod ka ko nam, Darwin? Wen? Iti anya ko maaga po nga agabrod ka lakay. Addan iti kolehiyo ni RJ. Masapol ta ti kwarta para iti panagadal na. Dakal mo ti sweldom dito yan. Apay ang masapol nga agabrod ka pailaan. Una, tasaan ngamin nga umdas tayo abus-busan tayo. Ken, maysa? Kaya't kumati makaurnong, iti kasta. Makapatakder tayo umutan iti bukod tayo abalay. Ang lakay. Para matlaan kada tayo dahito bakit? Nang runa una iti anak ta. Kat, si kangarod alakay. Noan niya ti amom apagsayaatan ti pamilya tayo. Di iso ti aramidam. Agiyaman na ka, tamaawatan na bakit? Juan, ngam no pumanaw kanton. Ijay kaming tumatan ayan dananang nga agnaot. Anya? Sana. Amumet nga awan kadwan ni tatang diti balay. Agtalinaid kailang dito eh. Iti kasta, ada kadwan na. Sana bale, pauitan kayo mat iti binulan. Awan ka diti klasem ita, RJ. Awan, mami? Tangay awan klasem, kuyugan nak nga rod. Sa dino, mami? Mapantaalaan timpaw it ni dadim nga allowance tayo itaabulan. Masadutak. Takailatan ti mapan. Adupay ngamin ti aramidak. Ala, siyak lang nga rodan ti rumuaran ako. Agluto kanto man nga rod, tadituyak ton amangal daw. Wan, mami. Ay, wan gayam. Pakibagam tuman ka ni daddy. Tanayunan na ti sumarunong nga allowance ko. Ado ti paggastusak iji pagadalan. Sige, taibagak to day takan kwa na anak ko. Hello, Lakay. O nya, naalam ka din ti impawit kong allowance yo? Saan pa'y Lakay? Kinapudno na, mapan ko pa'y laang alaan. Agururayak iti pagluganak amapan ijay ili. Kasta ya. Sige nga rod bakit? Agan anad ka, wen. Awagan nak to, intun makaawit ka. Wala kay. Agan anad ka matita. Darwin? Ah? Lani?
Wan, siyak nga rod. Jak ni namnama adito'y tangag kita, classmate. Nabayag ka din dito'y? Tanda ni may sa tawon kumutan dito, classmate. Sika nga eh. Kinapudno na, malmalpasan ti kontratak. Dandanin ti panagawid ko iti Pilipinas. Ay, kasta? Sayang, itatala na kita. Kahit kumusta kan? Adda pimintas ka. Ah? Talaga kasta ti balasang manan, classmate. Sika, kumusta ka matan? Langam ti bumakbak na nga. Saan mat, classmate? Awanak ko madito'y nubak na nga kaon. Ay, man. Naguri ka. Papayanan ko na mabalasang ka manan. Sa dino ay ati ayan nila kay mo. Awanan. Nagsina kamin anabayag, classmate. Apay ngay? Tinasayaat, mangkita ta iti restaurant ang mabalinta a panganan. Iti kasta, maituloy ta ti agistorya. Ay, katuwa na, classmate. Apag-iso. Ay, mabisina ko. Mami, nagpawit ka din ni Daddy? Unan ako. Kalkalpas mi lang ang nagsarita iti cellphone. Kaipaw-paw it na launay. Apay ka din. Masapol ko ti kwarta. Adu nga minti bayadak iti eskol. Naibusan ti inted mo hindi na panalawas. Kasta aya. Maala, agpilas ka nga rudan ta agkuyog tan arumwar. Mapantaalaan ti impaw iti amam. Nakailatan ata aglaba akpay. Naurnong timuran ko. Aman ton oras ko nga aglaba. Sige nga rod, siyaklatan ti mapan mangala iti kwarta nga impaw iti amam. Sige mami, aganad kaya Day, timid manugang ko day, jay. Naglugan iti taksay. Ay, papananangata man ay. Kanayon na makita ngaglugan iti taksay. Ay, adan sa milagro nga raramidin na. Sapay kanayon ngagmay-may sa. Ay, madiday tuyay. Insukanan sa ti anak kaon. Ay, awagak to ni Darwin. Ibagakan ko na ti raramidin ti asawa na. Ay, agruam day ta babae. Nagabroad la ti asawa na gumaramping at mutay. Imbag kumamay no sana paw-paw itan dyan akaw. Ay, sayang lang ti kwarta ngay paw-paw it na. Siguradaw mapanlay ti lalaki na. Apa ngay? Saan mo't asumong ba ti asawa ka? Itayak pa lang nga umawawag. Ngam di na matsungbatan ti cellphone na. Awagak man na. Punon sakit itimbaga ni tatang kanya ka. Apaya di na sungbatan ti awag ko. Makumikom samatan iti lalaki na. Nagityawanan pa yun. No kabailam. Kabailakmat. Apay ti ko na mamaysanak. Makamukha yun iti biyag yun. Mami, itapay nga agri-ring ti cellphone nyo. Apay, di yo ayamangag. Ha? Ay ko, ni jak matagpay so nangagan. Ay, jak matan na pupuutan. Naiturog ko gayam dito isalas. Kitain nyo ang mga nuni Daddy ti umawawag itay. Ni Daddy mga agpayso. Ay nanangag mo mat gayam nga da umawawag. Ngam di mo pa'y laang mat sinumbatan. Anya nga iti amok. Ang mga no sana ni Daddy. Ken maysa. Jakmut kayat apakibiyangan ti cellphone nyo. Ay, unay kalakit di matan nga ubing. Mabiit lang ang tagkol bakak. Busy matan ti numero na. Awagan nyo inton madamdama. Ang mga no madama ti trabaho na, Mami. Wanan jakmat ngamin nangag ti awag na itay. Kasta unay ngamin abanog ko. Iso adya ko na puutan ti awag na. Nimot Lani ti umawawag. Hello Lani, nakaawag ka mat? Wan Darwin, di mat day off mo ita? Wen, apay? No awan aramidang, agkita ta. Sa dino? Iti park. Kalpasan na, mapantay iti sikat a resto bar ditoy.
Maysa ka dagiti kayat at tambayan dagiti Pilipino kan Pilipina. Mayat nga minijay. Malaksid ang alawa, nauli magpay. Makarelax ti panunot mo. O anya, mayat ka? Ay, wala. Dahil talaga yan. O sige, agkita tangarod, Lani. No kasta, agawid kan iji Pilipinas? Wan Darwin, agbakasyonak pailaan. Kaya't ko ti agina na. Panagriknak ngamin kat nabanbanuga ko nagtartrabaho. Kasano ako nga eh. Kahit ko sawan, kasanutan no, agawid kamit gaya man iji Pilipinas. Kailiw kan tulakit di. Ay sus! Hoy Darwin, laglagi pa mga adda asawa kan anak mo iji Pilipinas. Di nakman dramaan na kasta? Puno ti pagbagak. Ay ayatan ka. Pangasim po mata di nakpanawan. Darwin, Namuak nga dalalaki ti asawak iji Pilipinas. Iso asinakon. Katkid dawak nga agden natan. anya? No talaga patuluyam ti agawid. Sumaruno ka dagos, apaman amalpas ti kontratak. Sigurado ka din iti dayta, Darwin? Wen, sigurado aklani. Iso nga urayam ti panagawid ko. Agdua bulanan asaan ngay mauawag ni Darwin. 2 bulan maten asaan ang nagpawit. Sapay maibibusan ti urnumi iti bangko. Apay nga asaan maten nga umawag. Kanayon mat abisi ti numero na tunggal awagak. Anya nga tan ayat tinapasamak iti asawak. Diyos ko, tarabayam ko mati asawak. Di mo ko mabaybayan. Hello, Darwin? Hello, Lani. Naawat mo ka din timpawit kong allowance mo? Wan. Kat agyaman ako na Darwin. Awan na nyaman na. Tangay linu ko nak ti asawak. Sika nga ro din ti pagpawitak ita iti sweldok. Ang amangan mat nor orayan na ti ipawit mo, nang runa ti anak yo. Sapay agad adal sa mo, ti kakaiso ng anak yo. Makamuda matan iti biyag na. Basta no gawid hak. Agdiretsyo akton di tabalay mo. Ay katwa na, awan parikot iti dayta, Darwin. Urayak nga ro, ti panagawid mo. Amo ka di ti asawam ang nagawid kan, Darwin? Saan? Pinutid ko ti komunikasyon mi. Ket nagsukat ako ni ti number. Kasta ka di? Wala ni. Ket datan ti agden na kasagasawa. Amala, umay ka ta mapantay di kusina. Mangan ka pa'y. Nagluto ak iti paboritom. Ay, wala. Apag iso. Mabisin ako. Mami, saan ka di pa ngay mawag ni Daddy? Saan pa'y nga rod anak ko? Inam abulanan asana nagpawit Mas daawak mat nga rodan. Ang mga nodamot da kasi napasamak nan. Nukas taman bilang, imawag ko man ti kumpanya apag trab-trabahuan na. Inawagan nyo ka di ti numero na? Kanayon ko nga awagan. Ngam kanayon mat abisi. Amangan ket di mat no nagsukatan iti numero. Kasanun ti panagadal ko, Mami. Jaket yag sardeng agadal. Jak nga rod amuno kasano anak ko. Amo mat nga awan trabaho. Tilaang mat ipaw-paw iti amam tinamnamaag apag biyagta. Anyamat ta ni Daddy. Agparik na kumamot Iti kasta, santay nga agdandanag kan kuhana. Huwag nga rod. Anya nga tan ayat inapasamak. Apay asaan maten nga umawawag. Kanjak maten makunta. Jaket yag sardeng agadal, Mami. Kasano pa itandag iti babayadak iti pagadalan. Di ka agdanag anak. Mga ramid iti pamuspusan ni Mami. Iti kasta, saan ka nga agsardeng nga agadan? Darwin, Maylin,
Nakaawid kagaya man dito'y Pilipinas. Ngam di ka man la nagparparit na. Kan asino day ta babae, ha? Maylin, tangiwat mo. Di ka agis skandalo dito eh. Pangasim. Ne, asino day ta babae, Darwin? Siyak lang ang mati asawa ni Darwin. Sika, asino ka, ha? Si kagayam ti sigod nga asawa ni Darwin. Ka, siyak itan ti asawa na. Umay ka dito eh. Dito itang agsarita. Alay ko! Di nakiguyod ayop ka, Darwin! Nagawid kagaya man. Ngam apay adi ka man na nagawid ijebalay. Binaybayan da kami latan iti anak mo. Amom ka di asang kadamag na ka ti anak mo, ha? Apay anaaramid mo ti kastoy kada kami. Apay, Darwin! Una, ngamin, linukunak. Sikatiin mo na anang luko kanyak. Iso adi nakpapabasulan, Maylin. Anya alino ko asasawam, Darwin. Kasano ko maalino ko ka? Di ka naging didi, Maylin. Amok amin ang akalukwam. Anya ka din dagita nga ipagpagang. Imbaga amin na nitatang kanyak. Imbaga na nga dalalakim. Kat kanayong kaarumwar ngagmaymaysa. Kat, namati kamit adagos kadagit imbagbagana. Adinak man lapulos dinamagmat. Wano ti anak mo? Wen, mamati ak. Gaputa iso ti amak. Kan maysa, aw-awagan ka idi. Ngem di nakpulos sinong sumbatan. Awan ti kasta ngay naramid ko. Nalinis ti konsensyak, Darwin. Awan lalaki. Huston, agsinatan. Ket iti ka anuman. Jak tupulos agawid iti palay. Adakan kadayta, Darwin. Sige. No iso ti pagragsakan. Di agsinatan. Total, mas patpatyam at gayam ti amam. Ngam iti siyak nga asawam. Mami, Archie, anak ko. Nakita ti amam. ha? Sa di na, Mami. Nung nakita yo, apay adiwing kuyog ang nagawid. Kinapay ngagsangsangit kay Mutan. Awanan, anak ko. Adan sa bali ti amam. Anya? Nabayagaya man ang nagawid. Ngam timat kabit na tinawidan na. Anya? Ano kasta? Iso ti rason no apay asahanan ang nagpawpaw it ni Daddy? Wala na ko. Ngamin, ti kabit ng ti papawitan na. Kan papanan ti kwartana. Apay nga anyat na pasamak, Mami. Adda nagipulong nga adda ka no lalaki. Kat tinasakit. Namati matadagos jay amam. Saan matapod no dayta? Saan ka di, Mami? Nalinis ti konsensya kanak ko. Diyak pulos maaramid day tay ti amam. Sino matiawanan ba na nagipulong iti kasta ka ni Daddy? Ni Lolom Rico. Nagaramid iti bukod ng istorya. Kat iso timpul-pulong na iti amam. Anya? Inaramid ni Lolo kada kayo dayta? Wanan ako. Nagsakit. Apay napasamak matanti kastoy iti pamilya tayo. Nagalas mo ti ugali ni Lolo. Apay nga inaramid na tikas jay. Archie, anak. Pangaasim tadi ka agimulay iti sakit tinakam kini Lolo. Kastamat din iti amamuan. Sika lang arudan ti agrabyado. Kasta apay lang ti baga, Mami. Archie, anak. Ubing kapay. Ado pa'y dagiti banag adi mo maawatan. Iso nga oray kas jay ti naramid ti amam. Sapay kumata di ka agimula iti sakit tinakam kan ko, ana. Dak may panamnama kada kayo dayta, Mami. Pinanawan na ta ni Daddy. Insukat na ta iti sa bali. Asino ngay mo ti anak asaan nga sakit tinakam na. Gapoy ti kasta nga inaramid ti may isang ama. Archie, anak ko. Tsak tumapakawan ni Daddy, Mami. Santo Apolos. O atoy, alaam amin ang akagawaam dito'y balay ko kat pumanaw kan, Darwin. Anya, ang lani, apa panahon nakmatan? Wana, taday tamot langan agsugsugal ti amom nga ramidan. Makauma. Di nakman pabasulan. Ngamin, si kamad latin ang isuro kanyak ngagsugal. Day takot nga rod.
Isu a pumanaw kan, taawanan pa kairanudakin ka. Ngamin, awanan kwartam. Anya, no kasta, kinayat nak, gapula iti kwarta. Wan, isu nga itataawanan kan, pumanaw kan dito'y balay ko. Panaw! Gapu iti nalaos abain ko, jakon nagaw-awid ije balay. Inturturod ko nga rod tinakisarita iti asawak, babaan iti cellphone, ket ditaan nagkidawak kenkwana iti pamakawan. Napakawan nakmet ngem kinunana at ilaangan anak mi ti makagapo ti komunikasyon mi. Nagbabawi metten ti amak gapu iti panangidanon na kanyak iti saan met apudno. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Ket ita, tilaangan anak mi ti makagapo no apay nga adda komunikasyon mi kani Maylin. Ngamin, adan sa bali a pamilyana. Idinto ta siya kat agmay saak. Baro metten ti anak mi kat agtrab-trabaho ita iti maysa a kumpanya ditoy Bagyo. May saak met ita a taxi driver. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Darwin. Ken ka pagayam, Darwin. Ditay ko maitulok a madadaal ti binukal tayo a pamilya, gapulaang kadagiti sayang guseng, wenno chismis asaan met apudno. Ti sekreto ti agasawa para itinaragsak a panagpamilya, ket awan sa bali no di ti panagtalek, pannakaawat, ken respeto iti tunggal maysa. Asaan kit di abasta mamati kadagiti chismis. Alakastan pagayam, Darwin. Ket pagyamanak unay, ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagipti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngag. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta ikanbyag ita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan a Mayra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Mayra. May saakmat kadagiti naadik iti drama. Isu ngaminan tinagbalin a background music ko kabayatan nga agin inanaak. Ken no kasday a madama ti panaglinlinis ko, iti agduduma a balay a pagtrab-trabahwak kas maysa a cleaner dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko, may papan kan ayat. Nga iso ti puon kan makagapo, no apay akinay kayat kuntiin madayo iti pagilyan tayo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hi, Best! Oh, Best! Nagsapa ka matan? Siyempre, siyak pa iti ko na. Mala, agtugtugaw ka pailaan nga rod dita. Palpasak labi ito ipapaaramid ni boss ko. Okay, Best. No problem. Sana bali ta mabiitan da ito eh. When ka di, no worries.
Just take your time. Nasapa pa'y matkit di Wen best. O ala, agawaam nga rod nga ilepas ti ko na mga ilepas mo. Itikas na, saan ta amala daw iti papananta, bes. Nagpintas ti binuya ta, saan ka di, bes? Wen best. Sobra. Magustwak launay. Makarelatak nga rod. Oo, di ba? Ag-enjoy ka kung nagtumot. Wen nga rod best. Ang nabisinanak mo ta nagbuya. Ah? Uray siya nga rod, bes. Umay ka, mapantay iti sigod apang panganan ta. Anya nga tanumang kita tamot iti sa bali a restaurant best. Kasla na umaak ngamin kadagiti makan ijay kat. Sikaman, bes. Mabalin matkit di tapno saan nga iso tikan kanan ta. Wen best. Mapantay iti day jay abanda. Ada nakita ka kabarbaro a restaurant ijay. Mayat ijay, taad da terrace ti mall. Sigurado a presko ti angin. Okay, bes. You're the boss. Ah? Mala, mapanta nga rudan, tani. Mabisinak una yan. Hey, buddy! How are you? Ah? Jeffrey? Siyak nga rod, Myra. Ay na, maragsa ka na makakita manan kan ka, buddy. Okay, kumusta kan? Talo at awan mat asan ta nagkita Wan nga rod, buddy. Ay kasi tisigod awan nagbaliw. Siyak lata ni Jeffrey amang isaksakit ken ka. Manipod pa'y ubing ta. Sika, kumusta ka mata? Ay kahit kas iti sigod latamat awan mat tinagbaliw, Jeffrey. Kumusta mo ti love light mo? Di mo ibaga nga ginggay ta kat awan pa lang boyfriend mo. Husto ka, Jeffrey. Talagang awan pa Naatap ngamin kanyak dagiti lalaki. Anya? Unay mo laki din agas-gasat ta, buddy. Agpadat ang awan pa'y nobya kung nobyo na. Kano tantumot nga ta ay makabirok, ha? Ay, sus. Di ka man ako na akon, Jeffrey. Di ka man agindidi. Amok nga dumanon tinagbalin at chicks mo ija Amerika. Ha? Awan nga rod. No adda, di kadwak ko man ang nagawid. Ang kas makita mo, awan kadwak. Isong awan pa nga rod ba't nobyak. Awan nayawid ko. Ngamin, naatap dagiti babae ijay. Anya? Pasado alas 8 iti rabi ay. Aging gaita, awan pala ang jay anak ta bakit. Wan nga rod lakay. Nalabit ang naibasan dati nagpaspasyar kini Jeffrey. Nabayag mo't ngaminan adida nagkitkita. Kailiw damot at itunggal maysa. No di na pala ngamin nagasawa ka na Jeffrey. Ay unay kalakit din ay atonyo. Tila malablabid mo ba't? Kasano apag-asawa ida kat ag best friend ang arood. Nait sakit nga raon bakit? Ag best friend kaya't naasawain nasingad da iti tunggal maysa. Agpadadamot nga awan pa'y kaayan-ayat na. Di isudalangan tiyaga sawa. Nasaysaya at pa'y kandiya. Ngamin sigudan nga agam amaw. Tunyo. Amudan ti tunggal maysa manipod pa'y ubing da. Amudan ti ugali ti maysa kan maysa. Malaksid iti dayta. Karuba tayo pa'y na Jeffrey. Sana na mayadayo ti puli ako nada bakit? Unang anya ngayong arod, kat nainkabsatan laang mo ti pangibilbilangan da iti tungkal maysa. Kan maysa, saan adata ti mangedeng para iti da italakay? Imposible ba nga awan ayat amarik na ni Jeffrey para iti anak ta? Ta napintas mo't ni Myra. Nasingpet, kan adda pa'y trabaho na. Anya pa lang kahit ibirukan ni Jeffrey no bilang. Ay, agtal na kam, Antonio. Nainkabsatan laang arod ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Apay aya nga ipilit mo. Mabirukan dan tumutlat ta ti kapisi dagiti puspuso da.
Apay ngamin aya asika ti agapurato nyo. Best, iso ni Jeffrey. Kaubingak. Iso tis istoryaag kan ka badi-badik. Manipod ubing kami, aging ga nagkolehiyo kami. Intuloy na tinagadal iti Amerika. Iso ang nagsina kami itilas o di talo atawan. At Jeffrey, iso mat ni Annalyn. Iso tinagbalin a best friend ko manipod napan ka iti Amerika. Hi, Annalyn. Pakaragsaka ko na iti panagamamuta. Kamaudyanan na. Nakita kamot langan iti personal. Hello, kasta akmat Jeffrey. Kanayon na kangamin nga istoryaan ni Mayra kanya. Iso akas lam amo kamatan Kasta? When buddy, tunggal agkadwa kami ka ni Annalyn. Ada nagiti kundaway ang maistorya ka kankwana. Kasmat laang agsarsarita ta iti cellphone. Numaminsan, maistoryak matlaang ni Annalyn kan ka. Saan ka di? Well, iso ahusto ti kunan ni Annalyn nakasla agam ammo kami maten. Ngamin, kanayon na kami nga istorya ni titunggal maysa. Nga uraysan kami pa imot ang nagkit-kita. Kat itatanag kita kanagamamutan. Patyag nga agbalin tamatan anasingad. Kas iti kinasingad yakin ni Mayra. Saan ka di, Bes? Katuan na, best. Agbi-best friend tayon atalo ka da Jeffrey. Ayos! Ayon, amangan no kaya ti rumor. Adda amok ang mabalin tayo apag palabasan iti oras. Da kayo man. Sabado matkit di inton bigatan. Okay lang nga oray mapuyatan na kita. Sika ngay, buddy. Sure. Basta sagot mo, buddy. No problem, buddy. Okay, go! Buddy, Apay, buddy? sigurado ka kading awan pa'y nobyo ni Annalyn? Awan pa'y nga rod. Apay aya adagulit ka, Jeffrey. Kwa, na love at first sight akmutan kan kuha na, buddy. Anya? Ni Jeffrey? Ma-love at first sight? Oh, come on, buddy. May kawak sakit di Pwera angaw, buddy. Pudno ti ibagbagak. Agayata ko na talaga ka ni Annalyn. Ay sus, bisin mo lang dayta, Jeffrey. Umay kakit di. Mapantamangan iti paborito ta nga street food. Adola amin dayta nga ibagbagam a love at first sight. Jeffrey, iho. Oh, mama. Na kayo matgayam. Word, di mo sa pa yun napuutan ti asidag ko kan ka. Nakakonsentrate ka mat nga min di ta cellphone mo. Asino aya ti kachat-chat mo? Ni ka di Mayra? Kuha, mama. Saan? Saan ni Mayra? Asino nga rod? Ni Annalyn, mama. Asino nga mananday ta nga Annalyn, iho? Kuha, best friend ni Mayra. Kasta ka di? Kasta nga rot, mama. Sabali manantiisam mo, iho. Anya ti kaya ti asawan, mama. Iho, kabisado ko ang tigaraw mo. Pangahasim, tadi mo kumamanan ipakat ti kinachikboy mo. Ni mamamot. Urnusam kumantibiyag mo. Laglagi pa masaan ka nga umububing. Pangasawa kakit din. Iti kasta, adan tumatan apo kumikan ni papam. Kas makita mat, bumakbakat kan lumaklakay kamin. Asinon to ngayon, ti kaduam intunawan kamin. Ni mamamot, agbyag kayo pa itinapaot. Awan ti makaibagano ka ano tayo nga isubli ti biyaga bulod tayo. Isu asik ka, agbalbaliw ka kuman, Jeffrey. Uwan ka ti mama, panagkunak kat nasaraka kun ti babae akap-kap ni kak. Bayan nyo, tay pasyar kun to dito balay, mama. Naibaga ka din ni Jeffrey kan ka ti panagdatan na kanya, Bes? Anya?
Agdat-daton ni Jeffrey kan ka, kunang best. One best. Kasta ka di. O kat, anya nga iti planom. Kaya't ko asawan, ada ka di mat feelings mo kan kwa na, best? Kinapudno na, best. Nabayagan a crush ko ni Jeffrey. Ha? One. Di mat na ibagak idikan ka nga inistok ko ti Facebook account na idi adapay lang iti American. Iso nga idi nag-friend request, inaccept ko na dagos. Anya? Sa bagay, nasingpat matkit di ni Jeffrey. Barang nagbalbaliwan. Na magpaklan ngamin a chick boy day chay. Iso mati ko na, best. Kuna na nga, anya, best. Nagbalbaliw ka noon. Ay, paliiwam best. Ay, rabiin ng jakpay lang maalat iturog ko. Apay nga taas taan matan amapunas iti panunod ko ni Jeffrey. Apay nga yakas to'y matan ti marikrik-nak. Kasla, agselo sakmatan no makitkitak ti kinasingad da Jeffrey kan Annalyn. Ay, anya ti kayat asawan da ito eh. Anya matan. Itapay ka di amakariknak iti kastoy. Itatagayan ayat dan. Ay, anya matan. Anya ti rumbang nga aramidag. Hello, Best. Hello, Bes. Sa dino tiyayan mo? Nag-text na, ngam awan mat-reply mo. Iso nga inawagan kan, Ay, kwa, Best. Pasensya kan, Kinapudno na. Kariring ko laag. Ay, napuyatan nak ngamin idirabi. Iso matlagayam nga awan reply mo kadag iti text ko. No di ka imawag. Ang mga nakaturog akpay nga aging gaita. Anya? Pasensya kan, Bes. Nadisturbo kan iti pannaturog mo. Awan anyaman na, Best. Apay, ada ka di bagam? Imawag namin ni Jeffrey itay. Kuna na amapantayo ka no ita ikilaon yun. Anya? Ne, awan mo't na ibagbaga ni Jeffrey kanyak, Best. Kasta ka di? Naglukon. Mabiit lang nga ron tawagak ni Jeffrey. Ibagakan ko niya nga awagan na ka. Ay, kwa, Best. Saanan? Amangan no para lang kada kayo adwa dayta. Okay lang nga oray saan akong asumurot. Ha? Kababain mo't kanayon asumursurot ak kada kayo. Maawatak mo't ni Jeffrey. Siyempre, kaya't naman siguro ti privacy. Iti kasta, makapagsarita kayo mo't nasayaat. Ang Bes. Di ka agdanag tanasingpat ni Jeffrey, Best. Patsak nga wandakas nga ramidan na kan ka. Kan maysa, agayan ayat kayo matan. Pakawanan na ko, Mayra. Iti anya, Jeffrey. Ngamin, jak imbagakin ka ti papanmikan ni Annalyn ikilaon yon. Dayjay. Awan rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Jeffrey. Maawatan ka mat. Kan maysa, no bilang ta inawis na, sa anak matlaang ang makasurot. Ngamin, adamiting nga inatindarak. Agyaman na maawatan nak, buddy. Awan anyaman na, buddy. Aywan gayam. Planok ngayam amon ni Annalyn ka ni Mama. Ha? Panagkunak. Isun ti babae abirbiro kag. Ti babae akayat ko nga ikalaysa. Sigurado ka ka din iti dayta, Jeffrey? Uwan, buddy. Apay, ada ka di parikot? Ay, ikwa. Awan matkit di, buddy. Di mat kunam abalasang pay ni Annalyn. Uwan, balasak pa'y dayjay. Kan awan pa'y nobyo na. Ayos. Naskan lang nga rod ngayam amok ka da Mama. Iti kasta, matulag matin ti kalay sami. Narigatan, ang mga nuuna andak pa iti sabali.
Mayra, anak ko. Da kayo matgayam, nanang. Ne, agsangsangit ka kati anak ko. Saan, nanang? Apay ko mga agsangit, hak? Awan mat makagaputap no agsangit, hak? Ammo, manak ko. Nabayagan apalpaliiwan ka. Agayat ka kini Jeffrey, saan ka di? Ninanang mat, tila madlaw yo. Kasano ko mga agayatak kenkwana. Nainkabsatan laang matirik nami iti tunggal maysa. Mayra, anak ko. Siyak ti inam. Babae akmat. Naglabas akong dagita abanag. Amo kan mariknak dagiti garaw mo. Isu adimon ilibak, anak ko. Nana? Agingkat ka ano nga ilimod mo day ta marikrik ng para kini Jeffrey, anak ko. Nana? At adala ang amasaktan ka, no agtultuloy ti kasta arik nam kankwana. No apay mat ngamin akastoy matan ti marikrik nak, nanang. Apay nga itapay tagdan kaayan ayat ni Jeffrey. Tinasakit. Umadani pa yan ti panagkalaysada ka ni Annalyn. Maawatak tirik na, manak ko. Ang umnasken nga aklo naman ti amin. Nalabit asaan ada kayo ken ni Jeffrey tinaitudin para ititong almaysa. Iso alipate mo ni Jeffrey. Patyak amasarakam tumatlaang ti lalaki, aparakan ka, Mayra, anak ko. Wow! Nakapimpintas kay tikawas mo ita, bari. Uuray si kamat, buddy. Nakatataer kay tikawas mo. Agyaman na ka, ngamin. Pinatgam tikid daw ko si katiagbali ng maid of honor may kanya Annalyn. Awan na nyaman na, Jeffrey. Pakaydayawak ti agbalin apas at ti panagmaymay sayon ka ni Annalyn. Agyaman ak, Mayra. Kat namnamam, asikan tumanan ti agbalin aninang ti umunan to nga anak mi. Ha? Sige ha, umuna ako ni ti simbahan. Sikan ti makaammo amang koyog iti babae nga idatag ko iti altar. Sige, Jeffrey. Agan-anad ka kuma. Agyaman ak, buddy. Awanan at talaga. Diya ko namnamaan amatagikwak pa'y ni Jeffrey. Ngamin, agkalaysadan ka ni Annalyn. Aklunaklatan at talaga asaan ada kami tinaituding para ititunggal maysa. Ay ayatan kan ipatpatag kaunay, Jeffrey. Ngam, sayang. Tasabali mati ay ayatam. Agtali na adlatan alimad ti panagayat ko kan ka. Ngamin, jak matan mabalin nga ibaga. Gaputa mga sawa kakat nga rodan. Ikarigatan ka alipatan. Gaputa iso ti rumbang. Sigurado ka kadin iti da itapang ngedeng mo, anak ko. Huwan nanang, umadayo ak, barang makalipat ak. Mayra. At adala ang amasaksak tanak, numakit-kitak di kinaragsak da. Banag ajak mat mabalin nga ibaga. Ngamin, jak kayat am-amwan da tilimad ariknak ka ni Jeffrey. Anak ko.
Da kayo lang ti akin amo iti daytoy. Kitkid dawag adiyo kumandakda kamatan pa iti sa bali. Amangan nga minumakadanon kadakwada. Katsyak pa iti agbalin arason ti sanda pag kinaawatan nga agasawa. Awan rumba nga pagdana ka manak ko. Namnamaam nga agbalin alimot ti may papan iti dayta. Agi amanak nanang. Tangay saan da ka amalapdan nga umadayo. Awan sa bali ama ibagak. No di ti panagan-anad munto iti pagilyan apapanam. Wan. Di mo kumaliwayan ti kumararag iti Diyos. Dawatem ti panarabay na iti amin nga aramidem. Wan nanang, talaga kasta ti aramidag. Uray da kayo. Agan-anad kayo mat kanitatang ditoy. Saan na bali? Taka na yun nagto ti umawag kada kayo, nanang. Inmadayuak tapno ti kunak ket makalipatak. Ngamjak met mabalin abas taliklikan latan ni Annalyn nga awan met makagapo. Nang runa ket nagbalin kami met anasinged iti tunggal maysa. Uray adda akon ditoy adayo kanayon latta nga umawag ni Annalyn. Kanayon nga ag-update maipapan kadakwada ka ni Jeffrey. No aga pa da nga agasawa, siyak akanayon ti awawagan da. Siyak ti pangibagbagaan da iti sakit tinakam da iti tunggal maysa. Isu nga imbis a makalipatak, saan ta nakarkarumat a malaglagip ko ni Jeffrey. Katjak ilibak nga aging gaita kat agayatak paylaang ka ni Jeffrey. Jak amo no aging gat kaano da ito'y amarikriknak para kenkwana. Pakabasulak ka di ti agayat iti tao nga addaanan iti pamilya. Miss F, da ito'y mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Kat sapay kuma taiwanwan nak. To'y pagayam mo, Myra. Ken ka pagayam, Myra. Awan basol mo pagayam ko. Tao kalaeng ang makarik na. Tao kalaeng nga agay-ayat. Amin tayo kat adakarbangan na nga agayat ken paayat. Iso na laeng taadamatan ay ayatan ti tao nga ay ayatam. Nasakit man nga marombang laeng alipata mo ni Jeffrey. Ikarigatam nga iwaksi iti puso kan panunot mo. Ag-move on kan pagayam ko. Saan laeng nga iso ti lalaki dito'y lubong. Sikamat laeng ti marigatan no itultuloy mo ti agayat iti lalaki asaan met asika ti kayat na. Malaksid iti dayta at dapayan pamilyana. Patsyak nga dantulat ta lalaki adumteng ama ikari iti panagayat mo. Anya ti ammom pagayam ko. Amangan no addalaeng iti asideg mo ti kagasatam. Lipatemon ti napalabas ket panunutem ti masakbayan. Alakastan pagayam, Myra, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumna.
Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nga iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagi ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patpatgan mi adumdumngeg. May samanen asurat ti inta ikan biag ita agundaway. Tinagsurat apagayam tayo kat kayat na ti agpailinged itinagan nga Ashlyn, Manipod probinsya ti Ifugao. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay itinaragsak nga aldaw kastameten kadagiti padak adumdumngeg ditoy programa. Awagan naklakuman itinagan nga Ashlyn, maysa abalasang nga ina ni nanang ko. Nangag ko ti uyaw dagiti tao kenkwana, gapu iti panaganak na abalasang. Nakitak dagiti nagdalanan na, tirigrigat na kabayatan ti panagdakkal ko, ket inkarik iti bagik ajak tupulos maipada iti inak. Ketapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Sa dinumanan, tinagapuam, Ashlyn. Apay nga itakalaang nga gawin. Naimasan mi nga min tinagjajamin kadagiti barkada kiti rabii. Iso ang nakiturog akon itayan da Kevin, nanang. Talaga nga natangkan ti ulong. Nung namin anon nga imbagaking ka, asaan anasaya at akitaan ti babae nga makiturturog iti balay ti nobyo na. Mamin anukman nga ibaga kada kayo, nanang. Ngawan dakas nga aramiden mi. Kan maysa, di kay ka di madanagan ti gagad kumatagadal. Awan parikot ko iti panagadal mo. Ti pampanunutek laeng. Saan ko akayat nga ada ibaga ti sabali at tauking ka? Di man ipada ti panawon idi kan ita, nanang. Sabalin ti panawon ita. Sana kasi di. Anyangay kumatibibiyang ko kadagita at tao. Mauran niya pa iti bagada. Dumngag ka kumakanyak, tapag saya atam may ti ibagbaga. Di kay ka di madanagan. Kabaulak nga iwanan ti bagik, nanang. Apok, apay ngamin aya, masaan ka adumdumngeg iti inam, ket pagsaya atam metlaeng ti panpanmunuten na. Masansan sameten ti pannaturog mo iti balay tinubyom. Ni Lola mat. Saan na big deal kada kami ngagtutubo ita ti kasta. Sabalin ti panawon ita, Lola. Saan arason dayta, apok? Taamangan no isunto pa iti pakailawlaw anam dayta. Apay, Lola. Mandanagan kayo kadi, tamangan no maituladak ni nanang. Ha? Ay, kwa. Malaksid iti dayta. Nangato ti arapaap ti inamkin ka. Isu nga pangaasim, apok. Agsing-singpet ka kuma. Makita mo ti sakripisyo na para kin ka. Uray anya at trabaho kat ser-serken na tapnulaeng mapaadal na ka. Lola, dahito ti tandaanan nyo. Sa anak to may tulad ka ni nanang. Di uray man masapa ak to maadaan iti anak ngam ammo kadinak to panawan ni Kevin. Kasano ka kumaan nakasigurado nga saan nakaapanawan dahi a tao. Lola, no itapanawan, no kanayon mo apagustuhan ti nobyom, di nakapanawan. Hay, awan mon, apok! Hello, Kevin. Kunak man umay naksukunan ita, ta umayak ni tabalayo, di ta ka maturog. Among kwasen, inton maminsan ton. Ado nga minsan nga ili ni mama. Ha? Kasta ka di? Sana bale, Domingo mat ita, Lunes no bigat. Agkita tanto lang iti pagadalan. Sigurado ka, Kevin? Ang mga nuluklukon na klaang. Apay ko mga lukpon ka ngay. Among mat na si kalaan ti ay ayata, Ashlyn. Siguradom lang ha.
Amangan mo't no sa bali ayaw awid mo dito balayo. Apay, awan ka di pa nagtalag mo kanya. Pasensya ka na. Amom mo't amabutengak amaloko. Diyak kaya ti maitulad ka ni nanang ko. Saan ka kadi amadanagan, babe? Saan kanto alukwan? Day tati kanayon mo alag-lagi ba? Agyaman ak nga ron no kasta, Kevin. Sapay la ko mga ron. Apay, awan kayon ijay nubyom. Nasaya at no kasta. Tapno maipamaysa ni Ashlyn ti agadal, nanang. Ay, bun ah. Nanang, Lola, saan kami ang nag-break? Busy lang ni Kevin ita. Nang runa kat madamati training da. No talagang ay ayatan na ka. Saan arasaon ti ado pa kakumikuman na. No napatag ka king kuana. Agbirok iti oras para king ka. Wan mat ngagpaysaw apok. Ang manasaya at makidi ubing kapay anak ko. Adun tupay ti maam-am mom alalaki dita. Saan ka nga agapura? Nakaado kay manakunakon. Nabayag kayon nga agnobyo iti dayjay a Kevin. Nga manmano nga umay dito'y balay. Nasken laeng kumamot a dito'y nakaasarong karan apok. Ni Lola talaga. Old fashion. Saanan nga uso dayta? Ashlyn apaw. Anya tay kun-kunanin na ng mga kunam nga agden na kayo ni Tinubiyaw. Nga uraysan kayo pa'y nagkasar. Uwan ko mga rod, Lolo. Tapno maam-am mo mititunggal may sakbay nga agkasar kami. Anya? At kasanaw no saan nyo kaya makayat titunggal may Aginin nayat kami ka ni Kevin, Lolo. Kan agurnong kami laeng sa kamin to agkasar. Agurnong? Kunam? Apaw? Uwan, Lolo. Sana bale, tagpada kami matan nga da trabaho na. Apay, di yula maiyurayan aya nga makaurnong kayaw. Ay na, Lolo. Isuntumot lang titurong na. Di kay madanagan. Nasingpot ni Kevin. Agsangsangit itay kada kami kinilulam ni nanang mo apaw. Mabuti nga mga nuiti dayta pa nagdesisyon mo. At may pada ka kinkwana. Ni nanang nga talaga. Ashlyn apaw. Di pagsaya atam laeng matipan panunutan tinamparakin ka. Di na kaya tamapadasam dagiti napadasan na. Kas balasang nga ina. Oh, apay nga ita ka lang si Mangpat. Nag-overtime kami ngamin. Nag-overtime? Kat na imawag ka kiti opisina yu itay. Kung nadagiti ka opisina anasapa ka kanwari muar. Anya? Imawag ka pa iji opisina. Ne, amangan no ibagadang under di saya Kasano? Kat di mo mat ngamin sungbatan nagiti awag ko kan ka. Apay ngamin adi ka makaururay. Agawid akpat nga agawid dito'y dagusta Aglablabas kansan, Ashlyn. Nakasilsilo sa kalauna yan. Anyat ko nam? Kuna, makapaumat ikinasilosam. Jak man amo, no apay anak kilivliv inak pailaan kan ka. Ni, apay, siyak lang ngayat tinangayat ngagkabalay ta. Apay, saan ka di? Imanugot ak lang ngaglive in ta.
Tapno sumardeng kan amang ibagbaga maipapan iti panagkalay sa ata. Ayop ka kiti! Ibabawim dagiti imbagam! Jakon ibabawi. Gaputapun no amin dagiti inbagak. Saan ka kayat apakasaran? Adupay dita ti babae. Apay kit din nga igalot ko ti bagikin ka. Anak, dua arabiin adito'y kabalay nga maturaw. Apay hindi nakakadibirukan ni Kevin? Kwa nanang. Ada seminar nga inatendaran na ije Manila. Iso adituyak pay laayan nyo. Ay, kasta aya. Kahit kumusta kayon, nasaysaya at kumano agkalay sa kayon anak ko. Tapno na anayan ti panagasawa yaw. Kwa, pagsasaritaan min day taabanag. Ibagamin tulatanin ton maikadang minti amin, nanang. Nasaya at magngaruno kasta. Pasensyakan aka dagiti na ibagak idikin ka anak ko. Maama kaklaang ngamin, ta mga numaipada ka kanya. Ngam ita, ipakpakitam ananak nakem ka ngam iti siya. Isu nga patyak, saan kanto ang maipada kanya. Di mat na kayo dasar kayo iti pangrabyan tayo, nanang. Ayabak lang da lolo kan lola, tamangan tayon. Agpuno ka man kanya, Aslin apaw. Ha? Anya ti ipudnog kada kayo, lolo? Kumusta kayo kin ni Kevin? Nasaya at matlang kaditilin na ganyaw. Nasaya at kami matlanta, lolo. Di ka kuman aglibak, apok. Nagudo nga kita'y bigat. At nakitak ni Kevin. Ada ka kibkibin na nga babae. Ha? Puno ka diti atap kaw. Amo ka din dananang muday tao. Kwa lolo, pangaasiyo. Di yun lang kuman ibagbaga kadakwada. Siyakton ti makamo amang ibaga. Or-ornusan mi pay lang amin ti saan mi nagkinaawatan kini Kevin. Sige, apok. Yakibagbaga tinakitak. Ipunom ka dananang kinlulam. Tapno, sanda. Pangnamnamay ti panagkalay sayo kini Kevin. Uwan, lolo. Ikandak ko maitinaan-anay apanawan. Amang urnos iti relasyon mi. Kevin, mangrugita ko mamanan. Ikarik, baliwa kung ti kinaselosak. Surutag amin apagayatan. Di mat imbaga kun ka, asaan kan akayat? Pangasim ko ma, Kevin. Saan pa'y nga mo ti pamilyak ti mapaspasamag ka data? Isong ornusan ta kuman ti amin. Saan kan ngay ayatan, Aslin? Kevin, amumat, talwa bulan ng tisikog ko. Diyak kaya ta maitulad ti anak ko kanyak. Ngawan na dakkalan na nga ama. Di ka di anak mo iti pampanunutam wino saan mula ang akayat nga maipada iti inang. Anaganak abalasang. Pangaasim, Kevin. Di na kumamat panawan. Kasing to tagbalin nga anak ta. Pasensya ka, Aslin. Ngam nakapag-desisyon akon. Amumot no sa dino ti balay mi. Diyak itarayan ti obligasyon ko iti agbalin nga anak ta. Kevin, mabit lang! Kevin, di mo kumamat aramay dan tigas-tiga na kami! Pangasim! Nagtalo ka, king ka. Tatiam mo, kat nanakam ka. Ngam anya na ito ngay naramid ba? Pagkawanandak ko mananang. Kanayon kung ay baga king ka nga agan-anad ka. Agpanunod ka na imbag, sakbay ang mangadeng ka. Tapno saan kanto ang maipada kanyak. Ngam apay Aslin! Nanang. Nalipatap ka din nung kasanudak nga tagibasiten na kiti tatao. Gapu iti ka sa saad ko.
Nalipatam ka din no kasano da ka ide a paglulukwan dagiti kaadalam. Gapo iti kinawan ti amam. Inarabid ko amin ti kabailan tapno saan ka maipaada kanyak. Ngam nagtangkan ngamin ti ulaw. Nalaing ka unay. Nasukir kan tumang ngamin nga anak. Anya kay ita. Kita absa nagpanagam. No saan ka lang nga masikaw. Amang ano impungot-pungot kanitan. Kaslawan sirbek nga inam. Iti kasta nga inaramid mo. Makapasakit ka itinakam. Anusam ni nanang mo, apo. Mapunas tumatlaang ti sakit tinakam na. Masaksakit anak unay, Lola. Kasla dinak makitkitan diti balay. Nagangay na lang day tapaw. Basta matlang dinilulam din ni nanang mo. Sanaya, bakit? Ay, wag. Nasaksakit pa ide dagitin balbalikas tukin kwa na. Inaldaw amang mangag na tingiwat ko. Lola, mapanakin tun bigat ijayan da Kevin. Barang agbaliw ti panunot na numakita na adakkelan ti tiyan ko. Di mo naramidin ti kasta, Apok. No talaga nga ayatan na ka. Saan nga kasapulan nga ipilit mo ti bagay ti dayjay alalakay. Lolo, okay lang kanyak. Asyak taglakam ka dagiti bunga ti nagpidutak. Basta sana may ramraman ti anak ko. Ashlyn, apo. Amom ka din no apay asaan ko ngayon pilit ti amam iti inam. Amok ngagbalinto ami sirable ti biyagyaw nga agina. Iti den na ti mamartek nga amam. Isaw abinaybay akon. Sana bali, Apok. Tada kami matkin nilulam anak kasuportaken ka. Dahit ako mati ka na yun mo lagi-lagi pa. Kabula namon, Apok. Manulaangan nga aldaw katagpas nga ikan. Uwan nga rod, Lola. Nagbiit ti aldaw. Ay, pasaray agpasikal pa iti tiyan ko no daduma. Kat, nakasagana ka din dagiti kasapulam iti panaganak mo. Uwan, Lola. Ingkabil kon iti may sabag. Tapno day tanto lamang bitbitan inton mapanak iti ospital. Nasayaat nga rod no kasta, Apok. Nanang, mapan kayo kadyag trabahon? Nanang, pakiitad yung tuman laangan kinitatang da ito'y bayad di impagatang kukingkwana. Nanang, sakto latan timangtad ka ni Lolo. Nanang, rumwara kaon. Tay agas yu ang mga numaliwayan yaw. Ay, uwan anak ko. Di ka di pagdanagan. Nay, idulin mo. Tada usaram nga ganak. Anya da ito'y nanang. Napaanon dya inam. Lola, kwartamot da ito'y. Kunak nga rudan kin ka, Apok. Saan na ka amabalin nga baybayan ti inam? Saan lang agtagtagari? Ngam sika ti pampanunutan na. Lola. Idi makapuutak kalpasan ti panagpasngay ko, nakitak nga saklot ti inak ti anak ko. Urayak la makalwa iti ragsak ko. Miss F, kamaudyanan na napakawanak matlaangan ni nanang ko. Ita,
Nakaragragsak kami asang kapamilya, iti laksid ti kinaawan ama, anabangunan ti anak ko. Jack meten pinilit pay ni Kevin, amang ted iti urayan niya para iti anak mi, taamok nga babaan iti tulong ti pamilyak, ket kabaalak abyagan ti anak ko. Alakastan Miss F, agpatingga aklangan ditoy, ket agyaman ak unay iti ingkapan ng yornos para iti panakaidrama tuy padas ko. Tuy pagayam mo, Ashlyn. Ken ka pagayam, Ashlyn. Patsyak nga daytoy surat mo anay drama, ket agbalin a leksyon, kadag iti nakangeg. Saan a mailibak nga iti agdama, ket adu dagiti agtutubo an natangsit, naturay ken nasukir. Sungba-sungbatan dalaengen dagiti naganak kadakwada, ket ar-aramidan dalatan ti kaykayatda. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan, nga intain drama, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.